Okay. Ech mengen du wousst einfach, dass du gläich souwäit an dann hues dech voll dru gehalen mam Streamen. D'Vero kënnt och bal dann, ne? Um 6. Oder hat ech dat, oder hat ech dat zum Tina gesot? Dat kann natierlech och sinn. D'Vero kënnt awer e bëssen no an de Robin och. Jo, ech hu geduecht, kommt elo alleguer. De Steve feelt nach, mee och net ze vill Leit alueden, et gëtt awer e bësse voll. Ech hunn awer och just 10, 10 Still. Dat hunn ech Tatsaach gemaach, fir ech hei da verschwend allgemein. Moment, dat installéieren. Ja, dat ass gutt. Ech hat dat schon so. An am Fong ass, wann d'Spill géif richteg spillen, misst een dann, misst een mat de Konsequenzen liewen a mat virubréngen. Ech, ech lueden och nei, wann normalerweis ee stierft. Bah, elo ass et net méi ganz schlëmm. Well der do nach sinn. Ja. Mee du kanns, äh, du kanns jo Portaler benotzen. Ja, mee. Oder du liefs mat de Konsequenzen. Lo soen ech der awer eppes, du muss herno nach eng Kéier do eran. Ah, mee nerv, nerv, du hues do e Wee gefonnt. Ja, nee, weißt du, fir, fir an de, den Unterreich muss du och do eran. Ja, okay, deen hat ech nämlech net. Ech hat en zwar fonnt, mee ech hunn de Wegpunkt net fonnt. An ja, du hunn ech mech halt rausgeport aus der Festung. Ech hunn awer herno erëm misse ran. An du hunn ech mech ganz missen duerchkämpfen. Ech kann der soen, dat war, dat war net cool. Ech hu missen an zwou Etappe maachen. Ja. Simpel, du muss einfach just déi, déi Dinger do futti schéissen. Kanns natierlech och amplaz d'Unterreich kanns och iwwer d'Bierger. Ja, du kanns och de Gebirgspass huelen. Ey, ech meng, ech meng grad, ech géif vun Herr der Ringe schwätzen. Nee, anscheinend ass den do wéi awer och méi einfach. Krut den, äh, seet, wéi sot der dat, den, den, den Druid seet der dat, dat den do wéi méi einfach ass. Ech muss mat där schwätzen. Mee ass da soss nach ee mat deem ech net geschwat hunn? Nö. Souguer wier en alleng wier e guer net sou krass, mee en ass halt net alleng. Dës hat dat ganzt Camp hannert der. Oh Gott, ech muss d'Spill e bëssen méi hell maachen, soss erkennt ee jo guer näischt. Elo am richtegen oder am Spill? Oh nee, dat hues de iergendwéi Fale ronderëm dech. Opazitéit, Opazitéit wäert souwisou en, wéi wann, wéi wann e Wuert aus Éisträich wier. Opazitéit. Ja mei. Grafik, Barrierefreiheit. Ja, was ist das denn? Opazität ass do. Überkopf, Textgröße. Das ist eng éisträichesch Biergkrankheet, déi ech gesinn hunn, Opazität. Opaz, dat ass awer och een eppes. Dat ass den de Kéis, wou een dobäi kritt bei der Soulaang se Dokter seet ja, soulaang se nur Opazität hat und nicht von der Krümel Kriebelmücke gebissen wurden. Hält sech deng Méck, déi hält sech wierklech fuerchtbar un. Degueulass. Ech sot der jo, mäi, ech hat mäi Been gëschter sou déck, mäi Been gëschter war sou déck wéi e Kannerkapp. Soll ech der se schécken? Gamma Corrector, Gamma. Ech kann der se iwwer Facebook schécken oder iwwer Insta oder iwwer. Ja, Moment, ech leen hei de Post an da schécken ech. Kaum sichtbar, kaum sichtbar. Annehmen. Also, bei mir natierlech relativ hell. Mee jo, ech kéint jo och mol eng Kéier einfach een Filter installéieren, mee nee. Ja, wéi vill wëllt der der dann hei nach d'Trap erofgetrollt hunn? Ech kréien hei sou TikToks ugewisen. Ech kréie ganz vill arabesch TikToks grad ugewisen. Ech versti keen Arabesch. Soulaangs de keen, keen AfD-TikTok ugewise kriss. Nee, dat nach net. Nee, äh, nee, awer, awer, also, awer ganz vill TikToks mat nëmmen ouni Klicks, also ouni, ouni Kommentarer, einfach, ja. Einfach, ja. Wou ech net weess, wéi déi op mengem Telefon kréien. Gutt, dann teste ech gläichen. Yep. Ech, ech fannen ëmmer just dat, wat ech verdingt hunn. Oder ech kréien ëmmer nëmmen dat, wat ech verdingt hunn. Oh, oh. Oh, äh. D'Bild ass falsch, Mitte rechts, do, nee, Mitte rechts. So, yes. Ah, mee lo sinn ech erëm sou rout am Gesicht. Ass egal. Du hëls zwee Fanger, gräifs du no. Wou brauch ech dann do d'Geschicklichkeit? Fick Spill. Bon, okay. Eng 5, ja, dat geet och net duer, ja, dat ass okay. Ah, nee! Okay, ech komme sou oder sou net hei eraus. Hei de Berg erop. Séier de Berg erop. Ah, ech sollt dat schnell Do och de Berg erop. Haaptsaach aus de Féiss. Gegen eine milde Gabe. So viel Gold habe ich nicht. Huet mer net mol gesot, wéi vill Gold en huet. Dann tauschen wir. Dann tauschen wir eben. Case, wéi bass du zu de Larven agestallt? Ech notzen déi. Jo, ech och. Vollgas. Ech mengen, dat ass och, ech mengen, dat ass awer och d'Zil vum Spill. Ech mengen, dat solls och. Ech mengen och. Sou. Okay, meng Spiller si verwirrt. Hat sich vor Verwirrung selbst verletzt oder wat kënnt elo? Ja, wat kann ech dann nach ginn? Heiliges Wasser. Ach, nee. Ah merde, de Kampf war nach net ugaang. Uh, scheisse. Oh Gott, dat Viech ass jo dat mm. allermannst. Adamant. Adamantschlacke. Ah, ja. Heiliges Wasser bringt man just 8. Minnesänger-Wunder, Deine Rüstungsklasse wird um 1 erhöht, wenn du zusätzlich über bardische Inspiration verfügst. Ja, ech hu kee Barde bei mir. Ciao. Boah, was ist da, was ist da mit dem Véi do lass? Fehlschlag, cool. Hm. Oh. Oh. Oh, do steet eng Truh. Hunn. Was ass dann dran? Pfeil der Säure an Pfeil des Eises. Ah, dat war sou kloer. Hëllef him lo op. Quicksaver léiwer. Ech weess net, ob déi dat wëlle matkréien. Dat ass einfach net futti gaang. Ah, dat Unterreich ass jo dat allermannst. Äh, schon hun du bass bei, ja, bei de Pilze bass nach. Das ist schrecklech. Dat ass och dat allermannst mat dem mat dem äh, wat ass dat äh, Fe Felshai nee ähm, ech, ech, E Landhai. Landhai. Da, uh. Ah, den ass wierklech zum Katzen. Ech irgendwie hunn ech d'Gefill Schläiche bréngt eppes, awer irgendwie weess ech et net. Ja, wann du et net weess. Ech sinn net ganz iwwerzeegt vum Schläichen, dat dat bei deem eppes bréngt. Wou geet en da lo hin? Huet sech lo verpisst? Okay, wou kann ech da lo hin, wou ech net vun iergendengem gesi ginn? You're coming, they coming, I coming. Wat denn nun? Bis 11 heelen. An Stater Musiker sinn ënnerwee. Dat ass schéin. Färbemittel Borealsblau. Sehr selten. Oh. Kombiniert diese Farbe mit, mit einem Ausrüstungsgegenstand, um die Farbe vom Stoff, Leder oder sogar Metall zu ändern. Und sogar Metall. Ech keng Tränk méi. Sag's mol. Dach. Oh, das geil. Sicher, sicher. So. So, äh, eng Fro. Äh, Eng Antwort. Also, bei Mike, bei Mike wees ech et, deen ass tätowéiert. Bass du och tätowéiert? Ja, äh, ja, ech hunn een Tattoo. Okay. Ee groussen oder wéi? Nee, klengen, äh, wéi grouss wäert de sinn? 10 Zentimeter grouss um Aarm. Ach, dat ass elo Definitiounssaach, ob dat elo grouss oder kleng ass, ne? Nee, äh, äh, so mal mëttelgrouss, mëttelgrouss. äh, nee, Ding ass, ech muss elo Antibiotik huelen, da kann ech mech jo net tätowéiere loossen. Ähm, ass dat esou? Ech weess et guer net. Ech mengen, du hues 14 Dee laang dech net, äh, nodeems du den Antibiotik of, wéinst der, wéinst dem Anti, wéinst dem Immunsystem. Okay. Also mat Bluttverdënner weess ech, dass dat. Äh... Ech ruffe mol léiwer einfach am Studio un. Ja, fro dat mol. Ah putain, wat ass da mat deene Pilzen hei lass? Dat weess keen. Wéini léisen déi aus? Ech raf mol hei Champignon op. Kucken, vläicht kënne mer eis e schéinen Owend maachen. Puer Shrooms. Häerz scho run. Ech raf mei Champignon op. Wéi eng Kris a bass du dann ënnerwee? Ech schéisse lo mol. Ah nee, dat ass domm dogéint ze schéissen. Jo, dat war domm dogéint ze schéissen, stëmmt. Weggeen. Ech weess grad net. Ech weess grad net esou richteg wat ech muss Obwuel, nee, et war maachen. net domm. Et war guer net domm. Kéis, gesäis de wou ech hei sinn? Nee, ech hunn däi Stream grad net op. Also, also op jidde Fall am Unterreich dann do wou lauter sou orange Dénger explodéiere kënnen. Sou eng ganz Fläsch voll. Ja. Ech sinn einfach eragerannt, well ech geduet hunn, ja. Ech kucken, ech kucken eng Kéier, well do gëtt eng, eng ganz wichteg Plaz. Oh Gott. Ech sprenge lo einfach mol alles hei. Kënnt mär de Pesto héich. Am Unterreich. Ech sinn och nach, och nach ëmmer am Unterreich. Awer en aneren Deel vum Unterreich, wou keng Pilze méi stinn. Dat ass schéin. Do wéilt ech och gär hin. Jo, jo. Naturfehlschlag, wien ass da bei mir esou naturverbonnen? Weess kee Mënsch, he? Speerauge untersuchen. Wimmelpilz, Stück Mykonidenfleisch, Schurkenmorchel. Ah, dorauser kanns de Heeltränk man. Huele mer mat. Wisou schweesst heen da sou? Ass do, ass do ënnen éiere waarm? Heruntergekommenes Dorf. Okay, waars de do schon? Am, am Duerf ënnen, jo. Ass do flott? Mm, Dat gesäit zwar éischter aus wéi eng Minn. Nee, nee, das, das, Oder? Äh, Wat ass dat do? Do gëtt et net vill. Do ass, do si puer Dunkelzwerge, géif ech behaapten, heeschen déi. Okay. Ech hu mäi legendäert An do- Schwert nach guer net ausgerüst. Dat was aus dem Steen gezunn hues. Ja. Ja, hat ech och ausgerüst. Let's get on with it. Need to keep going. Wie wëll dann hei wunnen? Probably. Bewunne mécht keen et méi. Ja, mee och iergendwann, also ech hätt och net, also sou ënnert der Äerd, ech weess et elo net. Wahrnehmung, bei alle 4 feelgeschlagen, dat gëtt gutt. Wat hu mer da lo net wahrgenommen? Ma da géi dach net do laanscht, wann ech wëll op dat Dénge schéissen. Gutt, lo géi do weider, wann ech giff. Géi hannert mer laanscht, jo. Ah, den Tom am, am YouTube-Chat, dee geet mer heiansdo derduerch. Dat ass Baldur's Gate 3. Sou, dat hätte mer. Dat An ass fort. Religion. Sou, an lo Gruppe erëm zesummen. Group up. Ech hunn erëm Würfelgléck. Wien e Mörder? Täuschen, einschüchtern. Slave ran away. Took Sergeant Thrinn's boots. Gotta kill the slave and fetch back the leather. Or the bosses in Moonrise will have Thrinn's hide. Oh. Person bezaubern. Sergeant told me to. Besides, An göttliche Führung. Ka bal näischt méi schif goen. Ah, ma ja. Fine. Äh, Tipp. Suppose I'll just eat you then. Déi sinn zimmlech staark, déi Zwergen. Dat ass elo blöd, ne? Ech hu mech elo mat hinnen Koum e ugeluet. bësse spéit, deen Tipp. Nawell. Nee, ech gräifen och kee méi u, Madame. Alles gutt, der kënnt mer vertrauen. Ah, ech hunn awer e Spell Untote vertreiben. Da kann hee souvill. Oh, eieiei. Ja, deen hunn ech och. Fall by my hand. So, make yourself useful or get lost. Dat ass halt, dat ass, fannen ech, e bëssen eng. Dat deet mer e bësse wéi. Putain, wéi vill, wéi vill hält deen aus? Ech hunn och extra äh, Wäiglieser gespullt fir muer. All Prospekt. Gell? Schon och. So irgendwie ass d'Schattenherz bei mir so et geet esou ne trëfft net ganz ja, oft. Et trifft net oft, mee et kann halt healen, dat awer awer och emol net oft. Ja. Wat willst du machen? A wann et trëfft mécht och net all ze vill Damage. Sou. Ech hunn och eppes mussen nei lueden. Ganz, also vu bësse méi wäit nei lueden, well ech e graffe Feeler gemaach hunn. Du hielt die Panzer schon nach. Was? Ah ja. Oh. Ah, hei an den Astarion war ähm, Retter in der Not. Ja, den Astarion, das ist eng Sau. Das ist einfach e Féi. Das ist wirklich de Legolas an der Gruppe, ne? Ja, das, das All Schoss en Treffer. Ah, net ganz, awer. Awer oft. Awer oft. Aber immer oft. Da kann den tobschen Zwerg mal ophalen fortzulaufen. Think you can take me on? Ech mengen, du léis dat ganz lo scho besser wéi ech et gemaach hunn. Also dee Kampf. Ech hunn äh, herno meng Léisung war net mat hinne kämpfen an äh, Dunn hues du mat hinne gekämpft. nee. Hunn déi Informatioune bruecht, wou se brauchen. An jo. Mee déi wierke mer net ganz fäin, déi do. Nee, si se och net. Du muss och herno eng Wiel treffen. Ech wëll dech lo net ze vill spoileren. Wat schreift nach? Ech kréien Ja, als Sklaventreiber, ne? Gesäit interessant aus, hu mer e Steam Deck gegönnt an Baldur's Gate 3 ass op menger Akafslëscht. Jo ech mengen Baldur's Gate 3 wäert sech bestëmmt sau gutt op um Steam Deck spillen, also ech kéint mer Ah, vir ech also mengen dat ass och wann ech mer Steam Deck wann ech mer Steam Deck géing kafen hätt wier dat och esou esou jo dat muss eemol do drop. Ech géif extra mam Auto an d'Vakanz fueren, een anere fuere loossen, nëmme fir Baldur's Gate kënnen am Auto ze spillen. Oder ech huelen den Zuch, da spueren ech mer vill. Muss net an d'Vakanz. Ech fuer einfach, einfach mech an den Zuch sëtzen bis op Ëlwe fueren, nëmme fir kënne Baldur's Gate am Zuch ze spillen. Ass dat net schéin? Definitiv. Initiative. All Respekt. Kënne mer besser. Ja, wierklech. So, lo kënnt den Ondoudegen hei. Mee ech hunn da, dat war der no no Ugrëff wou ech do wollt maachen. Spül bitte. Oh. De Venenarius huet verfeelt. Ech nennen elo einfach Venenarius. De Venenarius. De Vene. So. Batsch! Hei, 18 Dam Damage huet e gemaach. Deen huet 62! An eng Magierrüstung. Ass hien ondout? Äh, Necro mengen ech einfach, ne? En Necromancer. Ech mengen den do net. Jo. So, den do mal lo einfach an d'Lach geheit. Ech vergiessen dat ëmmer, dass een dat och einfach maache kann. Ja, dat klappt bei mir awer net ëmmer. Äh, machen wir dann. An der Knaufi, pardon. Uh, dat do war eng gutt Heelung. Déi huet dat hu mer, dat hu mer gutt hikritt. So, wien ass dann den nächste Schläim, deen ugräift? Déi vergréisseren sech jo alleguer. Dat sinn halt Zwergen, ne? Déi hu wierklech e Komplex, ha? Ja. Géifen se hei liewen, hätte se sech en décken Auto kaaft. Ah, das ist schon witzig. Ja. Da steht se so domm do hannendrun, gell? Oh. Oh, ich hab vielleicht oppassen, so, sollten oppassen. De Radius vun dem Ugrëff. Tja. Mol eng Dolchwolke. Hunn ech och grad agesat. Heal du den Astarion mol. Du kanns natierlech net méi healen. Du kanns natierlech just dräimol an enger Ro an, an engem Dag healen. Ist das richtig? Ah dach, mat dengem Dingen kanns du och einfach healen. Let's turn someone inside out. So, jetzt sind noch 12. Hat ass blann. Feelschlag. Schéin. Blindheit, Person festhalten, Flimmern, war das Flimmern? Ah, dee Spast huet mech erëm erofgeheit. Ah, nee! Okay, ech mengen dat huet net bruet. Och Mann. Oh, die scheiß Dolchwolke. Ich muss dauernd durchschlafen. Wéi Liewen huet dat Déngen nach? 31, den du mech 20, 23. Ech mengen schon verkackt. Jetzt haben wir ze alleguer blann. Hexenmeister. Ah, si vergréisseren sech, dass de se net erofstousse kanns. Dass de net erofstousse kanns? Ja. Dat ass natierlech knaschteg. So, komm, gëff em de Rescht. Maach se fäerdeg. Oh, hei eng Bu Feuerbull oppen. Déi natierlech 7 Damage mécht. Dat ass natierlech äh, net déck. Und du schéiss nach eng Kéier mat engem Pfeil drop. Und da si mer. Gutt. Oh, dat war domm. An ech menge ganz, da muss man nach eng Kéier gläich rasten. Ech mengen, ech muss eng Kéier nei lueden. Gutt, dass du sees, ech späicheren eng Kéier dotëscht. Ech weess elo net, ob do elo nach Géigner kommen oder net. Wou ech dat hei scho gespillt hunn. Ech misst et schonn nach wëssen. Ja, mei, wie komme ich denn da hin? Das schaffe ich nicht, Junge. Bon. Also egal. Huzzah! Oh ja, Gesondheet. Merci. Ah, do kann een hei eropsprangen an da kann een do an dann. Ah! Ja! Ja! Toll. Oder kann ech do op? Nein. Mann, hat ech d'Zwerge bal. Nëmme well deen, deen décken opgeblosenen Drecksak mengt e misst mech erofgeheien. Ech vergiessen dat och ëmmer, dass dat geet. Oh nee, lo sinn ech erëm beim Hai. Oh, ech muss méi oft späicheren. Wou ass Quick Save? F5, ech hunn et erausfonnt. Jo, ass dat net iwwerall F5? Dach, ech wosst et awer net. Looss mir elo meng Rou. Okay. So. Kurz. Ah nee, et war nom hei. Oh. Partnerschlüssel. Ein alter Schlüssel, der bei der, bei der Leiche eines Scharjüngers gefunden wurde. Ah, et war awer net nom hei. Oh Gott, éierlech. Ah, den hei ass op puer Plazen, ne? Ja. Schriftrolle Steinhaut. Oh nee! Ach, das ist doch. Ass dach einfach kacke, Mann. Stees einfach du ze stoen an den Charaktere si scho bal down. Ach, den Taraj ass echt ustrengend. Ja, awer dës sinn do Deel. Den aneren ass nerveg, awer net méi grad esou ustrengend. Hues du hei och esou oft missen nolueden? Hei lueden? Jo, well du hues halt, ah dach, du hues schonn eng Chance géint deen hei, ne? Ech, mee du muss halt e bësse Chance hunn, dat en dech mat deem, mat dem éischt Kéier wou en op dech spréngt, verfeelt. An da geet et am Fong. Ass net cool. Well wann deen dech trëfft beim op dech dropsprangen, da bass du dout. Instant, instant. So. Ah, hei hänkt e Skelett. Angelaufener Silberschlüssel. Ech fann hei ee Schlüssel nom aneren. Kuck, lo leien se all um Buedem. Paul Pence. Oh nee. So, wat kënne mer lo hei maachen? Persoun bezaubern. Dat ass jo wuel keng Persoun. Oh nee, a lo sinn ech alleng hei. Kann ech déi erëm Ech zoumaachen? beschwöre mol en Abbild. Ja, ech konnt déi einfach erëm zoumaachen. Dat ass jo witzeg. What the fuck, wann ech. Oh nee. Kann ech mech. Kann, kann ech onsichtbar. Yes. Kann ech onsichtbar maachen. Nee. Äh. Déi ass zou, där kënnt hei net eran. Ech mengen, déi. Schäiss, okay, déi kënnt och duerch d'Dier. Réischt mat senger schäiss hoher Verteidigung. Wat kéint mer da maachen? Ech keen Heeltrank méi bei mer. Wieso sinn ech dann alleng hei erop komm? Dat war jo mega domm. So, lo kënnt dee Blöden hei. Sécher. An de Gale ass... Ja, sécher. Ah, nee. Wat bass du iwwerhaapt? Ech kuck mer dech lo mol un. Déck Stéck Schäiss. Gesäit aus wéi den Thanos, géint deen ech hei gern kämpfen. Muss ein Humanoid sinn. Gesäit fir mech zimmlech humanoidesch aus. Tschö. Wat kann ech dann do maachen? Wierklech, dat ass wierklech net, dat ass dach net däin Eescht. Bon, also, et geet eigentlech bal nëmmen Bierg erop. Ah jo, dat, hm, pardon. Muss eng Kéier nei lueden. Ech muss fir d'éischt dee Pilz freck maachen, soss si meng Spiller alleguerte verwirrt. An da kann et wierklech mol sinn, dat se vun vun der Klipp erofsprangen. Ass mir elo net geschitt, hunn ech awer scho gesinn. Gëtt awer op der Strooss gezielt, he? Am Fong si mir an enger Höhl. Eigentlech misst jo dat do sinn. Hallo? Sou, de Pilz ass freckt an de Gale ass deen eenzegen, dee verwirrt ass. Eine Kontrolle tot. An lo? Ah komm, lueden mer nach eng Kéier nei. So. Time to press ahead. Ah. A long way to go still. Okay. Okay. Ich net sollten alleng do riwwer goen. You have my attention. It shall be done. Well, hello. Go. Ja, ja. So. So, mol alles mat Nodeel schéissen, dat ass da mol flott, hä? Oh, Ofwiesslung. Ech brauch den High Ground. Tödlicher Sprung. So. Oh, das ist doch net dem sein Eescht. Da kannst du natierlech nach mat Gëft op 6 Kilometer schéissen. Mee du bass jo dann nur nach vun dem Kampf mat dem äh, äh, mat dem Aarm. Nee, du sinn ech guer net higaang. Do hat ech iwwerhaapt kee Bock drop. Ignis. Kritischer Treffer. Weißt du mal. So, weißt du was? Da geheien wir direkt Schmiere dohinner, bisschen Fett dohin und dann äh Ech hun dat Viech lo mol blind gemaach. Da kann man direkt ähm, allgemein. So, dat war mol kräfteger Fehlschlag. Wie fënns du dat? Nee, dat fand ich schéin. Wunderschön. Kënnt enker en tödlicher Sprung. An nach eng Kéier Gëft. So, Feuerpfeil. Bam. So. Ah, gut, dat huet bei dem net vill bruecht. Schued. Ja, bon. Dir lo bambuselt gesot. Step to it. Bamboozle. Focus. On my way. Take you. Du muss eng eng heilige Flamme drop. So da. Schattenherz, du bleibst die nächste Runde bleibst du daheim. Ja, das wierklech net esou gutt, ne? Ja, wann en Chile kéint, dann géif ech géif ech et einfach doheem loossen. A wann et net esou sympathesch wier. I'll feel that Ja. one later. Well ech hu léiwer hatt dobäi wéi d'Lassel. Dat ass mer mega onsympathesch. Ja, dat ass wierklech net fäin. Nee, dat ass einfach nëmmen domm. Ech huelen dat och Domm guer a net mat. blöd. Domm a blöd a frech ass et. Ah, geet de Gale hei erëm mat? Wat soll et? Komm, Ja, ja. Nach eng ja. Optioun bäikënnt. Ich denke net. So, pass lo mol op. Lo no dem hei mol eng Kéier F5. So, merci. Hartz IV und der Tag gehört dir. Den ganzen Tag Pizza und Bier. Scho sprange mal lo. Scho sprangen. Ah nee, uh, dat war Chance. So. Äh, kann ich kein Wasser erbeizaubern? Nee, kann ich den... De Gale kann dat. Pizza und Bier. So, heruntergekommenes Dorf. F5. Auf geht's. Iwwerhaapt den ganzen Tag mol eng Béier opmachen. Du bass mir awer een. Ech ëmmer, ech hat ni eppes do doheem. Ech hunn awer ëmmer Béier. An ech hunn net missen eng Fläsch dovu kafen. Ass dat net schéin? Weess du wat dee beschte Béier ass? Gratis Béier? Freibier. Ja. Ja. Das beste Bier ist immer noch das Freibier. Ech mengen Arno Dübel huet dat gesot. Ja, dat géif och bei den Arno Dübel passen. Dann nach déi Laach. What? Geck! Got someone sneaking up on us! Ass dat raffiniert? Raffinierte Aktioun, Sport? Maache mer. Weg ist unterbrochen. Nee. Wéi dann? Ey, déi kënnen och all just 3 Meter wäit lafen. Wéivill Sekonne representéiert hei een Zuch? 6, also wéivill Sekonne representéiert eng Ronn? Frees du mech Saachen? Ech mengen et sinn der 6. Weg ist unterbrochen. Doesn't look like you're showering yourself in glory so far. Bumbling around down here. Und meine Axt. Batsch. Na, kann zerfleischen hannendrun. Batsch. Knaufschlag geht net méi. Schued. So, 17. Kritischer Fehlschlag, da das, das ist schön. Cool. Ja, deem ass wierklech näischt, also deen huet wierklech Bock op Stress, gell. Entweder hëllefs de em oder e wëll dech ëmbréngen. Äh, ja, du kanns seng Hëllef och faken. Also. Ech wëll dat awer net. Ech wëll deem Knascht och net hëllefen. Ja, verstinn ech. Ech fäert de ganze geet net ouni seng Hëllef. Ausser du bréngs se all ëm. Sinn um Gaang. Mee dann trëffs de herno op eng Situatioun, wou s de dech erkläre muss, soen ech der direkt. Dann ass dat esou. Wou s da gefrot gëss, Wou ass deen? Wisou ass deen net do? Deen ass Zigarette sichen. Kann och sinn, dass ech mech aneschters decidéieren, wann ech da elo erëm op de Bak kréien. So, lo späichern ech nach eng Kéier. An dann. Da kann ech kee großes Fliegen méi benotzen. Hunn ech da nach eng eng Dingen dofir? Nee. Et hat nach eng Schriftrolle fir Fléien. Teleportiert dich, teleportiert dich zu einem freien Platz, den du sehen kannst. An Schriftrolle fliegen. Hm. Aber das ist doch besser. Nee, fliegen mengen ech bringt hei méi. Sou ass Tarion mäin klenge liichten. Scheisendreck! Richteg, mäin klenge léiwen Scheisendreck. So, wéi oft kann deen ugräifen? Wat ass déi Dier? Ui! Tiffy! Boah, die si wierklech, die si wierklech staark, hä? Dat heescht, wann ech alleng scho wann ech zwee würfele, geet dat schon duer. An ech kréien eng zwee. Béis. Boah, die si schon äh, ein bisschen stark, du. Hm. Hm. Certainly. Quick Step. Ech muss nach eng Kéier nei lueden. Ech wëll deem net hëllefen. Deen ass mir gänzlechst onsympathesch. Ech mag deen nich. Ah, mee déi si staark. Wat soll ee maachen? Ah, da gi mer halt bei Sklavenhändler. Soll mer dann das. Da machs de nix, ne? Ja, ah, du bass ich kann dech lo. Ich kann dech lo bësse spoileren. Nee. Okay. Dobäi kënnt jo och nach, dass ech mat deem Schäiss hei och nach vill ze dinn hat. Wéi eng Schäiss do? Mä deen, dee Land hei. Jo. Ah, du hues se geluet, oder wéi? Nee, en huet sech verpisst. Also bei mir ass en entkomm. Ja, bei mir och. Okay, ech, ech mengen, dat ass och guer keng Optioun, dass du kanns leeën. Looks like an ambush. Ah, vläit schonn, awer. Ech schläiche mol einfach hei derduerch. Mol kucken, ob dat eppes bréngt. Ech hunn d'Gefill, et bréngt e bëssen eppes, awer sécher sinn ech mer net. Gegenstände hunn. Ah, och Gott, dat ass och de Gale, deen dat huet. Mann. Dat heescht, wann ech do elo erofsprangen, dinn ech mer och nach gutt wéi. Hm, okay, déi war geloot. Trefferpunkten, oh Mann. Wir gehen drum zu Pilze. Pilze gibt's hier. Well, Wegepunkt hello. entdeckt. Cool. Ech mengen. Ech mengen, ech krut mech laanscht si manövréiert. Scheiße. Was ass dat hei da lo fir e Séi? Something over there. Do geet et herno weider. No hope of clearing this without a shovel. What's Ja, awer elo nach net. Nö, ech soen der och net wéi. Wahrscheinlech mat engem Boot. Dat dat ass richteg, mat engem Boot. Säis de mol. Hei ass net domm, mä. Wahrscheinlech mat de Sklaventreiber. Genau. Iwwregens, mir hunn e Boot. Ah, super. Ech denken zwar och, wann s du si all ëmbréngs, dass de d'Boot dann einfach klaue kanns. Wahrscheinlech. Oh nee, ich will doch nicht. Tarion, lo klamm op. Sou déif war dat do lo net. Ech war emol nach guer net beim Druid. Ich, also den huet awer scho gesot, dass du hei ran hei muss ne. Jo jo. Ah okay. A méi méi Informatioun mengs du, mengen ech kriss du och grad net vun him. Du muss den Tuerm do halt fannen, ne? Jo mee ech hunn awer hei eng Quest. Oh nee. Oh nee, ech meng deen hei ass erëm do. Jo. Schloss knacken. Schläiche mer eis mol hei derduerch. Also eng Eent ass egal wéi kritescher Fehlschlag, do bréngt der och de ganze Bonus näischt. Nee. Okay. Noch einmal. Eent ass kacke. Mam Astorion, Astorion kanns de egal. A wann ech eng 2 géif würfelen, géif trotzdem nach duergoen, gell? Hätt ech einfach e Bonus vun 11 bis 14 kréien. Ech brauch 10. An ech kréien erëm eng Eent! Ah, ehrlech! Meng schäiss Begleiter, da rennen se an déi domm Pflanz. Ach, leckt mer dach! Hat fir ee Moment vergiess, dass ech streamen. Was hues de gemaach? Mech gekraazt. Um Vull? T-Shirt dofir sou eropgezunn. Ech mach mol däi Stream hei un. Oh, et war nach grad d'Standbild! Ah, schéin. Dat ass jo lëschteg. Ja. Hu mer hei mol Spannennetz futti. Oh nee. Du. Verfaulter Fisch. Ah, dee huelen ech lo mol net mat. Nee, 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 nee. Ah, oh, dat Spannennetz. Oh, ja. Oh, nee. Oh. Oh. Den dommen Hai. Ah, ech, ech, ech kucke lo mat alle Mëttelen hei erauszekommen, ganz éierlech. Wat da fir e Murks hei. Dat ass ok, d'Sklavendreiwer hu gewonnen, dat ass an der Rei. Du hëls déi Quest un, oder wéi? Jo. Gottes Wëllen. Oh. An das dat Spill mat de beschte Gnomen. Déi gesinn nach besser aus wéi WoW-Gnomen. Creatures live in waters this dark. Have to keep going. Dat ass dach dat Schëff. Okay. Ja, do ass dat Boot. Dat Bout. His fist grips an axe. On his gnarled grey skin you see the Absolute's brand. You know nothing of me, damn it! Och et sinn och esou vill Leit. Och dat war knapp. Wann s du Kommentarer duerchlies op wat weess ech GameStar an esou, déi sech bei Baldur's Gate opreegen, dat keng däitsch Synchro gëtt. Ma sinn d'Leit da mëttlerweil ze domm fir ze liesen oder wat? Scheinbar schonn. D'Leit kënne frou sinn, datt iwwerhaapt esou vill vertount ginn ass. Fir dat simpelt Englescht hei ze verstoen. Ass jo net grad dat komplizéiertst dat hei. Deemno wéi schwätzt, awer ech weess et net. Du kanns och wann s de d'Gespréicher net ëmmer matkriss, kanns de och den Dialogverlauf liese goen. Do kriss kanns de d'Dialoger nach eng Kéier all noliesen. Hei sinn dat iergendwéi e bëssen lues lies. Ey, déi Däitsch ëmmer mat hiren Hallo? James 17 A. Hallo? Ja. Nee, ëmmer dee, dat mat deem Keng Ahnung. Äh, ja, ech fanne bei engem 70 Euro Spill misst dat awer schonn dra sinn, dat dat op Däitsch vertount ass. Ey, awer Haaptsaach GTA Online spillen. Oder Red Dead Redemption spillen, dat ass och net op Däitsch vertount. Dat wëll ech och net däitsch vertount. Dat wäerten déi och net spillen. Ja, also wann s de nëmme Saache spills déi op Däitsch vertount sinn, da vergeet awer vill. Elden Ring op Däitsch vertount? Nee. Ma gesäis de, nach esou e Spill wat net op Däitsch vertount ass. Mee do gëtt insgesamt net vill geschwat. Ech fannen bei Elden Ring, Elden Ring gëtt awer nach méi geschwat wéi bei engem, wéi bei engem äh, Dark Souls. Dat war elo e gudde Verglach. Jo. Gutt, da klamme mer op däi Boot. In die Dunkelheit segeln. Haaptsaach fort vun do. Oh, wéi hues dat elo esou schnell geléist? Ech hunn him gesot, dass ech eng True Soul sinn. Oh, ok, dat hunn ech net gemat. Ech hunn déi Stiwwele, ech sinn déi Stiwwele fir siche gaang. Ja, en huet besser en mécht wat ech soen. Well soss lueden ech esou oft nei bis dass en dout ass. Scheitert, ja, dat hat ech jo nach guer net. Ech kéint deen an d'Waasser geheien. Awer dat geet erëm nëmmen op e Kampf eraus. Ech weisen em, datt ech gebrandmarkt sinn. Mee si mir dann eng True Soul? Si jo Leit déi behaapten ech wier dat. Ass da jidderee mat engem Wuerm am Kapp eng True Soul? Wat ass da wann s de Bandwuerm bass? Ah, hues. Sou, deen Typs war mer séier lass. Ech hat mech brandmarke gelooss. Has de dat och gemaach? Ech weess et net méi. Si hunn dach ëmmer dat Symbol wat se virweisen. Jo, jo, ech, dach, ech menge schonn. Bei der Heilerin do. Also wann s, jo, also wann s dat oft, also dat kanns de oft virweisen, dat léisst sech of, also domat kënns de oft Plazen duerch. Ech kucke mol, kann och sinn, dass ech en eng Save Game gemaat hunn an dann net geluet hunn an et dunn net méi gemaat hunn. Ech muss eng Kéier kucken. Kann een dat net, dat kann een dach bestëmmt Keng Ahnung. am Charakterbogen kucken, ne? Gewicht 90 Kilo, Tragekapazität 230 Kilo. You shithead! Time you showed up. We got trouble. Spit it out! Sergeant finally choked on True Soul Near's prick. Drugno. The twat soul caused a rockfall. Trapped tighter than a ring on a fat finger. You're shitting me. So, bon, da géif ech virschloen, mir maachen elo mol eng That's the trouble. eng He's got the lange gold Rast. on him. Sergeant's arm is falling off with all the gnome slaves she's been beating. Who's the hoon, Greyman? Another slave for the dig. Call me slave again, and I'll feed you your own stomach. Oh, this one's feisty. Thrin's gonna knock the snot right out of him. That's so. I Ja. You feel the slightest of stirrings in your head. The Duergar is not infected, yet your minds resonate. Kann ech hei grad mat kengem méi schwätzen? I'll be. You ain't shitting. Bist du am an dem äh, Smaragdteil awer och deen dech mat begéint deen dann ah nee ah nee vergiess et spills du net mat deem dat ass egal dat ass okay. Make a donation? Unclog your hole. Just shitting around. But I'm warning you. That twat soul ain't settled up soon. There'll be hell to pay for the lot Kee Cent vu mir. buggers. Ass och besser, et mécht e Witz. Ah, du bass och elo do wou ech grad sinn. Da bass mer zimmlech no hannendrun grad. So. Lange Rast. Automatisch auswählen. Lange Rast. All a go. Thing. You're the expert. Why don't you tell me? Hm. Has net déi Memes gesinn ähm, so mat Baldur's Gate an an Diablo äh, Diablo 4 so wanns de ähm, no Baldur's Gate erëm zeréck bei Diablo 4 gees an dann What the fuck is this piece of shit? Ah, ech fannen Diablo 4 och net schlecht, dat ass halt e ganz anert Spill, ne? Ja, et ass awer et versinnbildlecht, also Baldur's Gate versinnbildlecht grad alles dat wat schif leeft an der Industrie. Ja. Moment, wat huet den Hond lo zu mir gesot? No, das war ein Abenteuer, sind Sie sicher? Mit, mit der Herrin. Oh, mit Tieren, mit Tieren sprechen, dat ass schon äh, praktesch. Something spooks the dumb shits. So stop your jawing and get to working. Tischner get to work, wat hätten déi gär vu mir? Du solls déi Fielse wechsprengen. Oh. An der Eil. Wat du da lo? You got no need to know and I got no need to tell. So get to caning or to leaving. Okay, dann äh, wéi loosse mer da lo hei? Mat Schattenhäerz do loossen, dat ka souwisou nix. Den huele mer da mat. Ui, kritischer Erfolg. Fine. Look at this. Adamantine. Stuff's no joke. Stronger than steel, rarer than mithril. It ain't mined. It's made. Dat ass richteg. There's an Mir mussen adamantine deen net forge back there, ausgruewen. sure as shitting. Don't get any smart ideas. That forge is clan property. But get the beasts moving and I'll toss some coin your way. Go on then. Light a fire under the Ja, buggers. Schattenhäerz, bass da net vergiess. Ech huelen dech ëmmer erëm gären Trembling like mat op de Wee. Trembling like what? Leaves, like on trees up on the surface. Iwwregens hat mäi Charakter eng, huet mäi, mäi Charakter eng romantesch Bezéiung zum Schattenhäerz. Dat ass. Ween hat dat geduecht? Ups! Oh nein, das. Das wollt ich nicht. Das wollt ich nicht. Ja, dat hunn ech och gemaach. Du hues mat enger Rauch. Nee, Rauchpulverbomm op se geheit, ne? Nee, mat enger Donnerwelle, awer ja, dat war ja. Ja, nee, nee. Ech muss grad iwwerleeën, wat Letzel da lo kann. Da géif ech dat villäit mol erëm mathuelen. Ech mengen, dat kann net vill, oder? Doch, dat ass mega staark am Nokampf. Ja, ech hunn e Barbar, déi sinn och staark am Nokampf. Ba-ba-ba-ba-ba-ba-bar. Ah, fuck. Komm, ech huelen dat mol eng Kéier erëm mat. War scho laang net méi dobäi. Et ist dann Stufenaufstieg. Schéin, da kann ich och direkt oplevelen. Misst du och elo Level 5 sinn oder sou, ne? Level 4. Ah, okay. Spannend. Hey, stick shit! It's skip What's pit, cooking? you piss pot. That's what I said. Shit. You got one of Nair's moon lanterns, Jacques? One of them pixie lamps. If you're headed to Moonrise, you won't last without it. Toplands are clogged with the death dark. Choke you in no time. Alter Lasal, ech géif dech lo scho rëm léissen do loossen. Looss dach einfach mol mäi Vampir a Rou. Deen trëfft. Brav elo. Stö. Dat ass ëmmer direkt sou. Ah, sou bitchy direkt. Anerer ëmmer e bëssen emotional an schwätze bëssen iwwer sech selwer. Dat ass einfach ëmmer scheisse. Anything to that absolute talk, you think? So. Gruppenfenster. An dann, wat kann hatt da? Ah jo, hatt hat Zoossiss all dobäi, dat ass richteg. Zoossiss. Zoossissen dobäi. Mm, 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 mm. Groß Schwerter, Zweihand, Echse, hat ka so gut wie alles droen. Okay, gut, da kann ich kann ich dat Schwert jo ginn. Jo. Kann ee mat deem do handelen? Seen her run with a So, barrel blö. under her arm. Just a small one, but enough to blow the drow out. Someone should grab it. Slaves are never gonna manage with pickaxes. Can't go chasing maybes. The sergeant's our ticket in. Oh, would you look at that cur? Someone's having a listen. A shiver runs through you. Your mind is awash with ancient resentments. True soul, no less. What do you think, Kerr? Should we take Nir's debt Mega off geil. him? Geilen Helm op alle Fall. Auf jeden. Ähm. I ain't parleying with more twat souls. And you got the stench. If I didn't know better, okay. I'd say a mind flayer shat a worm in your brain. Should split your head open and poke around in there if you lot don't pay up. Dann hätt ech zwar gläich eppes ze drénke fëschen. The shiver returns. So. This time it's Ech hunn nach net ganz erausfonnt, wat ee mat loser Stein, wat een domadder ka man. You're one of them. Keng Ahnung. Déi hues de awer bestëmmt och scho fonnt, ne? Ka sinn, ech Steng, weess net. déi s de iergendwéi kanns beweegen, awer du kanns se net hiewen an du kanns och net an d'Inventar stiechen. Nee, hunn ech nach net gesinn. Ech hat de Verdacht, du kéints vläit mat enger Bomm drop schéissen. Ja, du probéieren ech lo mol. Aji. Dräi. Oh nee, oh dräi. Ech muss nach eng Kéier würfelen. Lo ass et gaang. Ja, okay, dat huet och näischt bruecht. Jo. Dann net. Revenge, eh? In that case, I got a proposal. Want to earn some gold? Ain't my gold I'm offering. It's the true souls. Thrinn's after the absolute's glory. That's why she's got those slaves digging for Nia. But we ain't need glory, just coin. And Nia's got plenty. Help Thrinn free Nia. Then you and my chums grind him up. Whatever the spoils, we'll drop your fat cut. You in? Du kann ech lo mat deene schwätzen. Privatgespräch, mee ech konnt dach virdru mat hinne schwätzen. Handeln. Mann. Half. You drugnin. Fine. Half it is, but first, we need to take care of something. You've seen that weird orbi floating about? Oh, den huet just zwee Gold. Knife it. And don't get caught. The cult watches through it, and we can't risk more twatsols showing up. You still Wieso kann ich dann standing irgendwie about? mat dem schwätzen? Get on it. Good. Drop it near the rubble when it's time. Flaming arrow. Ech hunn extra nei geluet, dat ech nach eng Kéier vu vir mat hinne ka schwätzen, an da kann ech elo net méi mat hinne schwätzen. Now move. You're hogging my air. Your chum blows near out of there. What then? Then I'll stick near. I'll feel that one later. More holes than flesh. Go. You stare into the eye. Your reflection stares back. The longer you stare, the more uneasy you feel. There is a presence. You are seen. Mäin Mikro hänkt bësse schif, sou elo net méi. You attacked someone. Only the guards are allowed to do that, as this one is about to demonstrate. Hm. Sehr gut. Sehr, sehr gut. You've convinced them. For now. But transgress again, and no amount of talking will get you out of trouble. Jo, mee ech muss dach mat är schwätze kënnen! Oder hunn ech hei iergendeppes verpasst? Muss ech nach mat iergendengem virdru schwätzen? Thrinn's in a right ball ache. That rubble ain't budging, no matter how hard she whips them gnomes. Neera's gonna be pissed. What you want, anyway? Here to yap or looking to buy? Dry land means fresh stock. So. Gëtt mo geshoppt. Oder mo verkaf. Äh. Oh Merd. Brr. Rauchpulverbombe. Säurefiole. Oh, nee, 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 mein, mein Wasser wësch erëm. Ja, gewann, ja. Gut, ja, nee. Diebeswerkzeug, Fallenentschärfung. Trank des Schlafens, Trank der mächtigen Heilung. Ui. Keep crying for your sister, and I'll personally rip off her head when you dig her out. Ähm, jo, huet dee bal kee Geld méi fir eppes ze kafen. Dat ass jo awer elo zimlech doof. Na dann. Tauschen. Siewenhonnert. Ja, mat oh Gott. Also frëndlech. Nee, hat soll de Bou awer net kréien. Hee soll de Bou kréien. So. Dat heen nach dobäi. Deen huet jo guer kee Geld. Wat dat da? Ey, dach, dat ka fort. Nee, nee, du hues nach, du bass nach engem begéint, dee guer kee Geld huet. Hm. 314 Gold huet deen do nach. Hopp. Mir hu mol d'Inventar eidel gemaach. Ja, dat maan ech och elo mol. Ah, déi Stiwwelen hale mer. Dat kann de Gale absorbéieren. So. Dann hu mer nach Geld fir dat Schwert. Dat bedale mer dann mol. Sou. Ah merde, ech sinn op Hand op tauschen. Mann. Ah, dat ass en Zweehännegt. Jo, da maache mer dat da emol. Zweihand. Come back anytime. I'll be here, enjoying the show. Nee, wéini kënnt dann Gran Turismo Livestream? Bass jo E-Sportler mam Lenkrad. Äh, jo, dee kënnt, also dee Stream kënnt bestëmmt. Dee kënnt bestëmmt. Ech hat awer elo Bock op äh, Dings hei. Baldur's Gate. Awer e Stream dozou kënnt ganz Escape bestëmmt. from Tarkov soll jo och nach iergendwann kommen. Ah, dat sees du sou. Awer och nëmme mat, äh, mat engem Guide. Ech trau mech do nemmi alleng eran. So. Den Astarion kritt elo mol hei schéin e bloe Bou. Jo, ech hu sou e Blëtzbou, sou e Schockschießer hunn ech mat him. Do muss en dach eng Kéier ähm, irgendwie Schockschued drop. Schockschwere Not! Ah. So, mein Inventar ist So, eigentlech kéint mer lo nach eng Kéier mat dem schwätzen. Because. Because, uh, hm. Ah, so ass okay. Ja, dat ass alles. So. So. Stiwwelen. Stiwwelen. Déi. Den huet. Ja, de gudden EFT-Stream. Ja, ganz genau. Den äh, just eng Fro vun der Zäit. So, kritt hat och emol gutt Stiwwelen un. Private Conversation, ja, du hues lech och mat mir geschwat, wieso da lo net méi? Ah, sou, déi Bull, déi flitt elo mat mir. An déi muss ech elo iergendwou, kee mech gesäit. Ah, mat dir huet e geschwat. Deen ee mat der, mat der Glatz mat den Tattooen am Gesiit, ne? Jo. Ma lo, ech hunn nei geluet, extra nei geluet, well ech déi éischt Kéier d'Gespréich mat em verkackt hunn. Hunn ech extra eng Kéier nei geluet, fir dat ech nach eng Kéier mat em ka schwätzen. Lo schwätzt der net méi mat mer. Tja, dat hues de lo dovun. Da kréien ech dauernd gesot, et wier Privatgespréich. Hm. Weess net méi wat ech muss, wat ech lo nach ka man. Kann ech déi Sphär da lo killen? Hei si jo iwwerall Wachen. Komm mir mol kucken. Kolossaler Ansturm hunn ech lo. Oh la la. Spalten! Ech hu Spalten! Schéin. Hei wier dach gutt. Hei gesäit mech keen. Wo ass déi Sphär dann elo? Ass déi Sau lo dann nemmi bei mer? Ja, mee ech. Nee, wieso schwätzt den do hannen dann net mat mer? Ah nee, mat dem, mat wem? Den Händler do. soen der gläich wéi en heescht. Trembling like leaves. You, grab a cane and whip these Drugnin beasts into shape. That Ech rubble needs sachs dir gläich. clearing. And my patience is hanging on by an arse Ja. whisker. Den äh, Britwar. Wann s bei mir elo am Stream kucks, heen do. Ah jo, mat deem hunn ech geschwat. Jo mee dee schwätzt net mat mer, dee schéckt mech ëmmer ewech op Privatgespréich. Jo. A wann s mat engem anere probéiers en unzeschwätzen? Jo mee mat weem? Dat weess ech net. Ech probéieren eng Kéier mat alleguer. Ja. Ja, dee scho mol net. An hatt? Ja. A wann déi aner net dobäi sinn? Hm. Äh, nee, hei. Ja. Da, wieso schwätzt den dann net méi mat mer? Ah, wéi domm. Dat ass doch kacke. Ah, dat hat ech lo gepackt, ech si sou domm. Ich bin so doof. Bon, okay. Ja, die sind aber schon fertig mat schwätzen. Nee, die sind fertig, kannst du Back. Ech hunn ech hunn iergendeppes villäit nach net getriggert, villäit muss ech nach iergendeppes man, ier dee mat mer schwätzt. Wat hues du dann duerno gemat, ier dee mat der iers mat deem geschwat hues? Näischt. Näischt? Näischt. Ja, da weess ech net, firwat dee bemol net méi mat mer schwätzt. Ausser ech muss nach méi wäit no hannen, also nach méi fréi lueden, mee dorop hunn ech awer och kee Bock. Your eye finds the source of the gleam, a small mote of black Well metal. déi wäert der lo wahrscheinlech an engem Kampf hëllefen. Wou mär awer net hëlleft, vue dat en net mat mer wëll schwätzen. Stuff's no joke. Stronger than steel, rarer than mithril. It ain't mined, it's made. There's an adamantine forge back there, sure as shitting. Don't get any smart ideas. That forge is clan property. But get the beasts moving and I'll toss some coin your way. Googlen dat eng Kéier schnell. Ka jo net sinn. Wéi heescht dee lo? Wéi hat mer lo gesot? Edwin oder sou eppes. So. Ritva. Ritva one talk. So, lo brauch ech een hei iergendeppes fir ze sprengen, ne? Ja. Tja, wahrscheinlich irgendwie so Fass. Sind hei keng. Make sure you don't have a smoke powder satchel in your inventory. I had the same issue. Reload to the autosave before and drop mine. Okay, ech muss nach eng Kéier nei lueden. Dat ass immens. Ech weess net, ob der mech vergiess hutt, mee ech sinn elo erëm do. Nee, Okay. nee, vergiess hat man schon. Ech hu mech just gewonnert, wou, wou s du wiers. Et koum elo alles openeen. Wou kann ech déi Sphär da lo hei freck, freck maachen? Dat ass dach. Ja, du muss eng Plaz fannen, wou keen dech gesäit. Ja gutt, sou, sou wäit war ech och schonn. Wow. Jo. Dat kann ech och. Ah, déi flitt elo erëm mat mer. Ah nee, déi flitt net mat mer. Ech trëppelen hir mol hannendrun. Kann ech si net e bëssen ulackelen? Du weess wat op Reddit steet, dat stëmmt. Jo, op Reddit stoung nach ni eppes Falsches. Look away. The connection is broken. And now he's he is constantly in a private conversation. Ah, merci fir de Follow. Which Follow leaves me. me with only two options for the ne near fight. With or without Thrinn. But no no matter what I try, the fight seems impossible. Ja. Du lues ze, ze lues gemaach. So, hei. Na, hei sinn der och ze vill. Okay. Boah, déi ass zwar e bësse lästeg, déi Missioun, ne? So. Ähm. Nasty way to go. Suffocating slowly under a ton. So, lo kucken ech seng Géigestänn eng Kéier duerch. An dann droppen ech mol säi Gunpowder oder wéi och ëmmer dat Déngen heescht. Rauchpulverbombe, so. Nein, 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 nein. Uff, okay. So, dann probieren wir so eng Kéier. Ech hunn d'Gucki freck gemaach. Wien ass freckt? Da. Da ass freckt. Da ass freckt. Da. Das Auge. As you look at the Guckeli. skeletons, you realize they are all clad in the same dark armor. Dark Justiciar uniforms. These were Shah worshippers. The same as me. Agreed. Let's go. We have places to be. Mhm. Hm, hm, hm. Oh, merci fir eng 5 Euro Donation. Deen Alert hunn ech scho laang nemmi gesinn. Ass dat sou schlau wann ech déi Rüstung lo do unhunn? Teste mer mol. Oh komm. Du kenns ja awer d'Zitat, hä? Wat fir en Zitat kennen ech? Wat ech bei der Donation mat dra geklaakt hat. Oh Merde, dat hunn ech emol net gesinn. Ding dong, die Hex ist tot. Sie isst kein Brot. Ding dong, die Hex ist tot, die Hex ist tot, sie isst kein Brot. Dat. Ah, legendär Filmszene einfach. Spielst, spiel unser Lied. Ken, ech kenn et mol net aus engem Film, ech kenn et aus engem ganz anere Video. Okay, vu wou kenns du et? Äh, vun Rocket Beans. Vun okay. hirem. Äh, wat war dat? Phas Phasmophobia? Nee, nee, nee. Äh, net Phasmo. Wat Gabriel Knight? Äh, Gabriel Knight, ja. Ding dong, die Hex ist tot, die Hex ist tot, sie isst kein Brot. ja, genau. Das bei äh, äh, dat ass aus äh, Die nackte Kanone, sëtzen se am Restaurant an dann hast du wie Casablanca und seet en zum, äh, zum Pianist, Spiel unser Lied an da fängt de Pianist un, Ding dong, die Hex ist tot. Okay, lo gëtt Zäit fir Die nackte Kanone. Die nackte Kanone ze kucken. Hast du den nach net gesinn? Ähm, nee, tatsächlech net. Ech wollt se mal kucken, awer ech hu bestëmmt och scho mol eng Kéier gesinn, awer. Se sinn eng Zäit laang op Pro7 erop an erof gelaf. Et war sou sonndes mëttes vill. As you near Ja, the dat ka rubble, sinn. a fragmented voice clutches at your mind. True soul. True soul. Die Hex ist Finally. must clear rubble. Spilling poison. Ach komm. Expedition. Ist genauso legendär wie bei Austin Powers äh, mat ein Riesenschwengel. Get me Warte. View through Nir's eyes is a blur. Oh, wat ass elo? Mat der Rakéit, ne? Out a bit of Ja. rubble and few moving figures. Da Austin Powers kann ech och nach eng Kéier kucken. Deen hunn ech och hei stoen. Déi hunn ech och hei. Austin Powers an Dokter Evil. Aka Jeff Bezos. The blur Ja, recedes ja, into ja, an dat ass wouer. image. Two gnomes feverishly removing debris, Mir hu se als Figuren do stoen, oder wéi? while two others Ja, lie awer als dead Funko at oder Nir's Funko, feet. wéi och ëmmer. Their Ah sou, nee, flesh ech hunn d'Filmer hei stoen. by powerful magic. Ah sou. Ech hunn als Figuren hei, awer dat sinn net You Funkos sense mee Nir's oder Funkos frustration, mee tinged sou with rage Wobbleheads vum Jay as an the Silent connection Bob. fades. Didn't you hear? Do I need to rip the extra flesh off Dat your sinn déi ear? vum Kevin Smith, deen huet ëmmer d'Filmer gedréit an do sinn der ëmmer den Jay an Silent Bob virkomm. Do bekannteste Film ass Elminster's mengen not ech around, Dogma. so might as well. Boah, dat seet mer grad näischt, muss ech mol googlen. Dogma, Clerks, Jay and Silent Step Bob by step. Strikes Ah, déi Back. zwee, ja okay, ja ja ja. Déi ëmmer kiffend do. Ja, Aber ech weess. Balls like potatoes if you don't move. Ja. And you better hope that's the worst of it. Ah ja. Ech weess net wéi ech dat ewech gesprengt kréien. So. Gegenstand erhalten, infernalisches, infernalische Legierung. Ah, déi géife mer och hei kréien, wa mer se virdrun net scho kritt hätten. Beseitige So, die elo Reste awer. des Einsturz. Okay. Oh, ech ka mat em schwätzen. Hues du d'Trümmer schonn op d'Säit geraumt kritt? You stop digging again and I'll Jo, bleed you dry. mee ech hat jo, vue dat ech seng Hëllef net hat, You war de sense Kampf zimmlech onméiglech. Faster, shitheads! Wéi An seng dowéinst hunn Hëllef? ech och ganz wäit zeréckgeluet, bis ech erëm mat him konnt schwätzen, dat ech seng Ënnerstëtzung kréien. The Dat ass huet jo slowest lo net geklappt, hunn ech get nach eng Kéier misse tossed to a lueden. A growth lo bay in schwätzt heat. en endlech erëm mat mer. Ja, mee ech weess nach net wéi ech dat sprenge soll. Direct me. Na, Feuerpfeil wäert et jo net bréngen. Nee. Eng Donnerwoge. Ah, Seele, kein Zweifel. Was meint ihr, Kur, Kur, ob wir Neres Schulden von ihr einfordern sollten? Oder kanns de eppes bei him hei kafen? Kéint ee bei him lo hei iergendeppes kafen, wat eppes géing bréngen? Eng Bomm oder sou? Eine Bombe. Schon Rauchpulver. Dat wäert et net bréngen. Heeltränk huet e. Das, äh, Come ja. back anytime. Wat hu mer dann hei am Inventar? Mir hunn flammende Sphäre. Dat bréngt et net. Alchemistenfeuer. Die beim Auftreffen explodiert. Dat kéint äh, och eppes bréngen. Remember, things could always get worse for you. Back on your feet or I'll bite your toes off one by one. Hm, teste mer mol. Hey, ech wëll d'Gespréich net erëm verkacken, ech wëll net erëm vu vir lueden. muss de dech och einfach denge Konsequenzen bewosst sinn. Nee, well de Kampf net méiglech ass ouni hir Hëllef. Entweder. Drunk Monkey, kann ech dech spoileren wanns de wëlls? Fir dat ze sprengen? Jo, eventuell. Also wat heescht eventuell? Jo, bitte. Gedanken wahrnehmen, Gedanken wahrnehmen, wirken. Oh! Nee, ech mengen hei fee hei feelt einfach nach iergendeppes. Iergendeppes. Irgendwas habe ich übersehen. Do hanne muss ich och sprengen. So, klappt dat do lo? Ah, okay, okay. Also awer eng Bomm. Well ech kann och mech him uschléissen an da jiddereen ëmleeën, mee ech fäerten ganz dat klappt och net, well et si bësse vill Zwergen. Jo, mee déi sinn och nëmme sou kleng. Ja, si sinn awer immens staark. An se kënne sech opblosen. An sinn der ganz vill. Ganz am Ufank bei den Docks, do ass déi Dier. Elo hunn ech mech hei vermanövréiert. Hilfe! Ah dach, hei, hei ass et. Hei ënnen. Do ënnen déi Dier vläit. Do geet et jo weider. Do wëll ech net hin. Metalltür. Ah, guck mal. Oh, was ist dann hei passéiert? Klingt gut, ich will die Hälfte. Ja, dat hunn ech och gesot. Automatisch speichern ah, erfolgreich. Oh, nee. Lo lass mich schon, Oh, ech hu Wäin fonnt, geil. 10. Okay, gut. Wou déi zwee Typen déi Läichen an d'Waasser geheit hunn. Ah, dat heescht hei nach niewendrun. Ja. Mee ähm, ech kucken awer lo hei fir d'éischt. Ech plünderen hei mol nach. Du muss déi grouss Dier do opbriechen. So, guck mal. Ech huelen de Wäin mol mat. Wahrnehmung. Okay. Oh, einen Knopf. Ui. Okay, okay. So. Feuerbernstein. Cool. Lo awer. So, lo kucke mer, dat mer dat Aan do lass ginn. So, ah, das ist aber hei näischt méi. Okay, gutt. So, da gi mer mol bei si do. Bei déi Typen da. Ja, da weess ech net, firwat hie virdu mat net mat mer geschwat huet, mee ech hunn. Hat vläicht keng Loscht. Nee, War em vläit net ech hat duerno. iergendwéi fonnt, dass en déi Bomm muss, dass iergendwéi eng Bomm dobäi hues hues an déi muss de lass ginn an da schwätz de mat der eréischt. Sinn haart süchteg no dem Spill, wollt grad Paus maan, lo kucken ech Baldur's Gate Stream Streams a mengem BG a menger BG 3 Paus. Jo ja, Baldur's Gate 3 ass jo awer och also dat dat ass jo awer och den Hammer. Do kann een och scho mol süchteg vu ginn. Ass richteg. Ech hunn, well ech net ëmmer hei uewe ka sëtzen an an zocke kann, ähm, kanns de Steam kanns de däi Spill op en anert Gerät streamen. Dat heescht, ech sëtzen do ënne mam MacBook, hunn hei uewe Steam un an streame mer dann Baldur's Gate erof op de MacBook fir do ënnen dann domat ze zocken. Mike huet keen Mike 33 huet keen huet kee Gaming Problem. A lo haalt iech mol un, wann et dann am September nach op d'Konsol kënnt. Ja ja. War schéin dech kennegeléiert ze hunn. Ah, dat vergeet och nach. Äh, ich hoffe, ihr durchsucht sie zuerst. Jo, dat kanns du maachen. Wahrnehmung. Alles wourop ee würfele kann. So. Oh, dat war, da, da hu mer awer mol Glück gehabt. Ech hu gëschter, ech si e bëssen enttäuscht, ech hu gëschter Indesch bestallt. Ja. An et war einfach net. Nee, Da war et näischt. Mee et war einfach mega langweileg. Also ech hu schonn. Ech hu scho mol Indesch kaaft fir an der Mikrowell. Dat war méi flott, oder wéi? Nee, dat huet genau d'selwecht geschmaacht. Et wäert dat nämmlecht gewiescht sinn. Nee, nee, dat hei ware schonn anstänneg Pouletsstécker. Et war, ech hunn halt, wat war et? Chicken Masala bestallt. Dat ass einfach just Poulet, wou se marinéiert ass an da mat senger rouder Zooss driwwer. Hey, what are you? An do war näischt anescht dran. War e bësse langweileg dat Ganzt. An dann de Räis, dee bësse muuschteg ëmmer schmaacht. Dee muss esou schmaachen. Ech, ech, jo, gell, ech mengen och, ech mengen dee schmaacht ëmmer esou bei hinnen, nee? Jo. Ech maache mer den Owend Gyros selwer. Oh! Gyros. Also meng Reaktioun, also Gyro, Gyros hunn ech zwar och gär, mee meng Reaktioun war elo net fir de Gyros. Oh, schued. En Gyros. Ey, deen huet jo e Rank, wou een onsichtbar ka ginn. Ja. Kaufen. Kaufen, sag ich, kaufen! Ist gut, gëff mir dat. I need, I need this ring. I need, I need. Illusionszauber des zweiten Grades. Ähm. Ech wollt elo iergend iergend Soundfile starten, dofir awer ech hunn näischt wat passt. Dat do vläit. Ass ok, brauchen eis elo hei net. Et sinn seng Läichen, ech ginn deem Geld dofir, ass ok. Ass jo och, kann man machen, ne? Also, ja, déi ass zou. Awer. Schloss knacken. Okay, ech mäi Stream grad op. Ja. Kuck mol, kuck mol wat fir Bonu, Bonien ech beim Astarion hunn. 9 bis 12, ja, ech hunn, äh, ech hunn bis 11, mengen ech hunn ech. Dat mol un eng no der aner. Plus 1, plus 3, nee, mol 1, plus 3, plus 1, plus 2, plus 2, plus 1 D4. 16, Erfolg. Da geht die Tür auf. So, erëm all zesummen, da komme mer. Nee, der huet näischt gesinn, Madame. Ah nee, der huet näischt gesinn. Holzkiste. Topfdeckel. Ja, super. Hunn ech mer schon direkt am Ufank gesot, hoffentlech fannen ech am Spill en Topfdeckel. Wieso och net? Ech mengen, et gëtt näischt Besseres. Ah, ech mengen, deen Typs hätt mer och kéinten eng Bomm verkafen. Ech mengen, ech hunn dat grad gekonnt ignoréiert. Ein Bedau täuschen, ein Well ech muss eng Kéier bei zeréck, ech hunn just dran kaf. Ech mengen, deen hat nach eng Bomm am Inventar. Entschëllegt, kéint mer eng Kéier mat deem schwätzen? Dat war jo elo net esou eng bombastesch Diskussioun. Wat eng Sekonn. Ech mengen, ech setze mech eng Kéier nieft dech, wann s de zocks, an ech maachen einfach andauernd nëmme schlecht Wuertspiller. Also un deene Leit feelt et mer eigentlech net. Nee. Oh nee. Robin! Wou ass de Robin? Ah, de, de, Robin, de Robin seng Spréch sinn net nëmme schlecht, mee och nach politesch onkorrekt. Ja. Klingt, klingt no engem Typ fir mech. Ech meng, ech meng, ech hätt misse mat deem schwätzen. Ech, ich glaub, ich hab's vermasselt. Robin ass muer och do. Ich glaub, ich glaub, ich hab's vermasselt. Der kënnt awer no. Ech meng, an d'Vero och. Da werd ech beklauen, ne? Ja, oder ech bréngen se ëm. Kann ech och man. Ëmmer sou aggressiv. Boah, déi hu 54 Liewen. Scheisse. Eisendreck. Scheidendreck. Wow. Ass dat den Niveau op deem mer ukomm sinn? Ja. Dat passt mer ganz gutt. A bei mär ass et och grad vun Honger, mengen ech. Hm. Ech hunn awer nach grad näischt beziessen haut. Leck Salz, dann hues de Duuscht. Ja. Eine Metalltür. Ach, déi ass einfach sou op. Ech späicheren einfach lo mol eng Kéier. You attacked someone. Only the guards are allowed. Ba, ba. Immer nach hei, hei. Hallo. Ich krieg nach all die blöden. Boah, die Sau. Oh Mann, oh Mann, oh Mann. Ah, du hast gegen sie gekämpft? Ja, schon e Fehler gemacht. Ah, ja, schon e Fehler, Fehler noch gemacht. Das, äh, du, du hast Geschicklichkeit, also, wie soll ich sagen? Krus de Rang net opgehuewen? Jo. Also folgendes. Ech krut de Rank net opgehuewen an ech hunn awer dunn zu him gesot, Ey, ass kee Problem, komm mir tauschen, ne? An ech hunn einfach Ja. gekonnt ignoréiert, dass se eng Bomm derbäi huet. Au. An dono wëll deen net méi mat mir handelen. Dat ass scho blöd, ne? Sou, deen ass dout. Ja. Ja, dann äh, Wahrnehmung, Leichenversuch. Ich kann lo net zouloossen, dass du mech iwwerhëls. Ich muss lo hei all Gespréich skippen. Wow. Deen huet d'Bomm Nee, net. selbst. Ah ok, ah da stierwen se lo awer. Am Géigesaz zu där weess ech wou et higeet. Mee deen hat dach esou eppes derbäi, oder war dat eng Rauchbomm? Hunn ech dat lo, ah hunn ech massivst verkackt, dat ass egal. Ech kann der och soen, et ass ganz egal, se geet net duer. Ah ok. Jo. Da loot mer lo. Oh. Du mierks wann wann dem d'Bomm geet. Ah okay. Ja ech hunn dat fir déi Verstuerwe gemaach. Well ech net domadder liewe konnt, dass déi esou brutal sinn. Ah, déi einfach d'Läichen do an d'Waasser kicken. Jo. Ah, du bass sou domm, dass de frecks. Oh. Okay, a wann s de zu him sees, sou vill Geld hab ech nicht, da geet se einfach. Da kanns de guer net, da kanns de ni méi mat dem handelen. Ass dat elo e bësse pietätlos, dass ech fir d'éischt de Kapp geneigt hunn, fir hinnen Respekt ze zollen an se elo looten? Nee, oder? Nee, du loot se respektvoll einfach. Dat ass eng gutt Idee. Hunn ech. Dat ass esou wéi de Kannibale von Rothenburg, déi han sech jo och ënnerschriwwen, dass se den aneren iessen däerfen. Voilà. Alles respektvoll. Wou geet den elo hei weider? Aha. Ja, am Knopf. So, ich misst zwar eng Kéier rasten. The remnant of a Komm, mir rast, mir rasten och elo eng Kéier. Ah, du bass am nämmlechte Raum wéi ech. Kanns du wannschlift déi Zwerg elo virun der Dier ëmbréngen, fir deene Leit dobausse Respekt ze zollen? Nee. Allerhand. Bréngt et dann eppes? Jo, Loot. An deng Gefährten fannen dat gutt. Hues Recht, ech maan dat lo. And fear. Zack, Reload. Nee, späicheren ass éischt mol. Dat hunn ech och gemaach. Ech muss e Reisetruhe. puer Spillstänn läschen. Ech hunn der, ech hunn bestëmmt 60 Spillstänn do elo. So, ech muss mam Gale schwätzen. Gale? Was los? Oh, e kuckt seng, äh, seng große Liebe do, oder wéi? Roll T. Weess du, wat ech dorop äntweren? Ha? Fuck, dat geet net. Ha? Chi. Angreifen. Oh. Dein Zug. My, you startled me. I, uh. Oh nee. Miles away. Ähm. Of course. Of course. Kuck eng Kéier bei mir, ech si grad am Kampf an ech sinn awer ech sinn nach am Gespréich. Cool. Okay, Spiel laden. Gutt, dass ech gespäichert hunn. I do. Because it's through practice that I seek to perfect, to augment. Magic is my life. I've been in touch with the weave for as long as I can remember. There's nothing like it. It's like music. Poetry, physical beauty, all rolled into one and given expression through the senses. Would you like to experience this? Then follow my lead. Wieso ass dat elo schonn erëm esou homoerotesch? Du ass ganz oft iergendeppes homoerotesch, dass. Also. Now you. Sou Leit, ech loossen iech awer elo, ech ginn eppes iessen. Jo, dann e gudden. An da kuckt Jo, schon e vill. gudde. Allez, bis dann, ciao ciao. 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 Also weess de, et ass jo net esou, dass ech elo e Problem domat hätt, awer dann net, also mat jidderengem wou s schwätz. Nee, nee, et ass net homoerotesch, hei mécht jiddereen et mat jidderengem. Dat ass Jo, et. awer tëscht dem Gail a mir ass et grad e bëssen homoerotesch. Aber de Gail, dat den das awer. Ja, boah, hei. Rar. Okay. Nee. Oh, kritischer Erfolg. So, dem Schleim, den hunn ech et ginn. Was beim You feel Schleim? something strange, like a kind word and a kind touch at the same time. It's warm and comfortable. Excellent. Kniss. Repeat after me. Oder sou. Athran Mistraril Kantrak Eo. Mee has du déi Zeen awer net, dass de iergendwéi den Baraktein befreit hues, dann hues de an engem Lager mat den Tieflinge gefeiert an du ass et iergendwéi zu Nee. ganz ville sou Zeene komm. No. I'm sorry. But it looks like Moment, magic's wat not hues on du the da mat den cards tonight. Tieflinge gemat? Perhaps I'm not quite the Ech hunn teacher déi I Quest fancy och do nach myself to be. opstoen. In any Oh. case, don't blame yourself. Ech war mol weider gaang, well ech net ganz wosst, wéi ech dat Ganzt soll ugoen. Dann hat ech geduet, ah, da gëtt sech vläit eppes, an elo sinn ech schonn ze déif am Misär dran, dat heescht, ech muss herno eng Kéier zeréck. Okay. Ah, dowéinst bass du elo schonn do, wou ech sinn. Awer alt wéi ëmmer ass meng eenzeg Léisung, déi ech iergendwéi am Kapp hunn, ass jiddereen ëmbréngen. Ech wëll ëmmer jiddereen ëmbréngen. Jo, ass och net, ass net schlëmm. Ja, ech wollt awer net direkt jiddereen ëmbréngen. Déi richteg ëmbréngen. Dat ass jo langweileg. Also oder déi wou ech fir richteg halen. Sou. So. Da gi mer mol weider. Ah, loser Stein. Du ass dat erëm. Brauch een dofir vläit eng Spitzhacke? Oh, dat ass e gudden, dat ass e gudden, oh, dat ass eng Idee. Dat wier gutt méiglech. Let's go. Ja, du iwwerlieft nach sou Schleim. Richtig. A wou? Wou ass denn dann? Ah, do. Delicious. Tale for the ages. So, dann machen wir mal schéi fett hei hin. So. Sprutz, Sprutz. Das ist meng Lieblingsattack. Ah, nach so en drëtte Schläimer. Ah, muss da net ëmmer direkt op dee mat der niddregster Rüstung goen. Leute. Boah, ich hab wohl net anescht gemacht. Oh. Never a dull moment. Leck mech am Aarsch! Hm, ech mengen dat hunn ech falsch gemaach. Weess de wou mer mar kënne bestellen? An der Cloud Factory. Kennst de Cloud Factory? Jo. Kann ech deen och mol eng Kéier probéieren? Oh. Singendes Schwert. Ja, mir resten och lo. Du hast. Lo späiz net erëm däi Gëftschild. Kurze Rast muss awer duergoen. So, lo ginn ech mer mäi Schiesspulver erëm, also mäi Rauchpulver erëm sichen. Mal mol kucken hei. Ah, ass jo gutt, dass ech virdrun eng Blëtzattack gemaach hunn, woubäi se Blëtzresistenz hunn. Hahahaha! Ja, ech hunn och virdrun en Feierugrëff op ee gemaach. Oh, kritischer Fehlschlag. An déi einfach op en Draach, deen aus der Lava koum. Ja, ass och blöd, ne? Net erëm späizen. Kritischer Fehlschlag, so ass gutt. Wem machst du da elo do? Was machen Sachen? Bei de Schleimdudes. Ah ja, okay. Bei denen war sinn ech grad laanscht, tatsächlech. Ah nee! Ech wëll am Buff stoe bleiwen. So, lo. E Jutesack. E Judesack? Aber war auch kee schlechten. Merci. Merci, merci. Smoke. Oh, yeah. Keep them guessing. Mutilate them. Still breathing, despite everything. Swords meet. Want me? Come get me. 1d4 plus 3. Ah, wéi domm. Oh, kritesch, bös. No choice but to keep going. Unleash me. Let's end this. Oh, d'Schattenherz huet mol ee gefinished hei. Oh, sees awer näischt méi. Dat ass äh, krass. One day I'll catch a break. Sou, also jiddereen deen elo nokuckt, et deet mer leed, dat ech elo net all Gespréichsoptioun do ausprobéiert hunn, mee et ass bestëmmt schonn déi fënneft Kéier, dat ech mat deem muss schwätzen. In de Sprengstoff. Sou, elo gi mer nach eng Kéier op Möp. Möp. Op Möp. Möp, möp. An da porten ech mech einfach dohin, ech hu keng Loscht nach eng Kéier ze lafen. Hey ho. Ginn ech eng Kéier mat him schwätzen. Ech mengen ech hunn den NPC fonnt. Hold it! I swear to Iron Hand. One more Gutt, step. an ier ech dat man. An ashen scent fills the air. The barrel is filled with smoke powder, but the scent is acrid, as if contaminated somehow. Or much, much more Späicheren ech awer nach eng Kéier. concentrated. Careful. I'd rather not have to pick bits of gnome from my hair. Shut your mouth, Hoon, or I'll shut you down. Ach, du bass och elo bei him, beim Phil, Phil, Philomena oder wéi se och ëmmer heescht. Damn right, Fecker. Now shut your face before I melt it clean off. I know what you are. One of Nia's cult goons. Sailed right in. Better to die in this shit heap than rot in Moonrise. You want me? Come get me. Wenn ich eine wahre Seele wäre, wärt ihr tot. Reißt euch zusammen, bevor ihr euch wehtut. Überzeugen. Aufrichtig lächeln und die Hand ausstrecken. Okay. Seid ihr sicher, wenn ihr tot seid, ist es vorbei. Oh. Den machen wir mal. Ui! Dat hu mer gepackt. Ech hunn erëm Würfelgléck. Damn nutter. You, you think I fear death? Oh, mach das nicht. Shit. I can't do it. Go on. Drag me to Moonrise. I'll make you cult nutters suffer. You want to barter with rune powder? Look, you have no idea what you're dealing with. Any true Iron Hand would trade their life for a grain of this stuff. I'll spare you a vial. A barrel of this could light up the Underdark. A vial is plenty. Just let me go my way. Ech hätt gär awer méi wéi eng Fiole dovun. Oh geil, endlech! Don't be stupid. We're parting Oh, lo ways leeft et here. genau sou wéi ech Up to wëll. you in how many pieces. Oh. Wat soll ech da lo man? Do uewe si jo zwou Plaze wou ech sprenge muss. Wéi zwou, zwou Plazen? Ass jo nach eng Plaz déi s du sprenge kanns. Déi bei deene Kéi? Ja. Nee, du kanns dat kanns och anescht léisen. Da kanns de d'Kéi iergendwéi uspornen, dass déi erëm, dass déi d'Freck man. Ja. Ah, dann. Wëlls du net mit Tieren sprechen oder sou? Nee. Well dat hëlleft vill, wann du mat deenen, mat deene schwätze kanns, äh, dat hëlleft ganz vill. Well da weess genau, wat se wëllen. So. I go where there's shit to stir. And there's no shortage of options. I'm getting gone. You ought to do the same. Geil, lo si mer alleguer géint een. Oh, mega geil. Ech wëll hatt jo och net ëmbréngen. Dat sinn nëmme puer Rebellen. Upsi. Oh la la! Wéi vill Schriftrolle sinn dann hei? Fliegen. Tote beleben. Ass déi Bibliothéik hei ënnen duerchsicht? Also déi Bicherregaler? Jo, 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 do hat ech just déi och all fonnt. Ah, merde, jo, elo, elo an deem do, nom Lueden net nach eng Kéier. Ass richteg, muss ech nach eng Kéier, muss ech nach eng Kéier man. So. Dann gehen wir noch mal hoch. Oh. Na hoppla, hat den einfach an an d'Lava geheit. Oh, net fein. Wo sinn déi Viecher dann? Ah ne, do. Ah, ist ja in die falsche Richtung gelaufen. Ich bin in die falsche Richtung gelaufen. Ich werde iert ech lo hei, ähm, iert lo hei alles eskaléiert, wéilt ech dat awer vläit nach gär fir d'éischt man. Awer dann huele mer den Astarion, deen huet mat, deen huet Tierfreundschaft. Dat kéint vläit eppes bréngen. Gelegenheitsangriffe si jo geil. The creature is disturbed, its breath quickened by anger and fear. Also sou gesäit scho mol net méi sou chancelos aus. Ei! Scheisse Mann. Sou gëtt näischt. No good. The Rothe is more agitated than ever. It utters an angry bellow and charges. Gräift dat Véi mech och nach un? Oh. Huet se ee vu mir an d'Lava geheit? Oh, dat allermannst. The hell's wrong with you, drooling hoon? Nee, mee dat ass doch guer net dat, wat ech wollt maachen. Shit for brains. All that adamantine within reach, you done screwed me over. Ach, da geit ee vu een nom anere vu mir an d'Lava. Lo gräifen se mech un. Tja, dat allermannst. Mein Zug, ja. Nun. Can't slow down. Talk to me. Nee, da gräif mech dann net un. Och. Leeft alles net sou gutt dat hei. Ja, bei mir och net. Nastorion ass och grad bei mir an der Lava verbrannt. Oh, dat ass schlecht. Wéi? Dat ass schlecht. Jo. Do kann ech den och net erëmbeliewen, dat ass e bësse blöd. Dach, normalerweis ass déi. Ah sou, hien ass nach net dout. Dach, dach, en ass dout. Lo ass e wierk. Oh, obwuel. Ja, bei deem anere kann ech jo erëmbeliewen. Dat ass jo net de Problem. Also bei deem. Wéi heescht en? Hope your soul is in good hands. Dat war jo mega domm. Wéi hunn ech dat da gemaach? Ah, den nächsten, den dout ass vu mir. Die machen mich schon freckt. This is my happy place. Oh, das schaffe ich wieder nicht. Ah, super. An ech hunn net. Ah, an ech hunn net gequicksaved. Ah. Oh nee, lo muss ich déi Schläimviecher nach eng Kéier maachen. Oh, ich kotz im Strahl, ey. So, deen huet nach 8 Hitpoints, lo kritt en eng keng mam Schwert. Dann ass den Nier dout. An da feelen nach seng Kollegen hei. Mann, ist das scheiße. Ah, ech misst och mol, ech hunn nach esou vill Heeltränk, ech misst déi och mol opdeelen. Dat ass och scho sou Feeler. Waart mol. Na, wou sinn se dann? An ech benotzen och déi Schriftrolle net genuch. Ech och net. Ech keng Heeltränk méi. Ja, wat mécht dee lo? Dee steet lo do. Hm. Ah. Okay, scheinbar net. Nee, oh. Ja, am Fong. So, do hunn ech mol eng Kéier ënnert d'Lava geheit. Dann kënne mer hei scho mol direkt. So. Kritischer Fehlschlag. Gut, das war ja schon mal mega. Zwee bis 20, 4 bis 9. Dee wier schon mol dout. Hunn ech keen Healtrank dobäi? Nee. Lieft en hei nach? Ha. Ah, du uewe lieft nach een. Scheisse. Fehlschlag, natierlech. Mein Gott. Déi kënnen och Leit vu mär erëmbeliewen. Ui. Dat war sou kloer. Sinn och keng Géigestänn dobäi? Nee. Nein. So, wéi vill Leit liewen elo nach vun hinnen? Nach ganzer een. Ech denken, dee muss och elo dru gleewen. So much for peace. I don't fancy their chances. Gesondheet. Merci. Okay, dann hunn ech just ee rëm ze beliewen. Dat ass okay. Dat kann ee maachen. Do geet och net duer, oder? Ah, Weg unterbrochen. What? Du hättest ja nach zwee. Éierlech, Mann. Gutt. D'Sar gräift wierklech déi ganzen Zäit op de Gale un. Ist doch zu kotzen, ey. Ähm. Ähm. So, also géint Holy sinn déi schon zimmlech ufälleg. Da geet wierklech e Riten. Da rennt laanscht den ee Charakter a rennt op de Gale zou. Mäi Gott, bass du schäiss. Du bass e Schäiss. Oh, ech kann jo net sinn, dat ech endlech weiderkomm sinn. Ech sinn awer och just esou weiderkomm, well ech wierklech hu misse googlen. Oh, dat, äh, ech mengen, dat hat ech mëssverstan, wéi dat funktionéiert. Mann, ey. Just a brief respite. Well, some rest's better than none. I've got a long road ahead. Oh ne, warte, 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 warte. Und dann nach looten. Das dauert alles schon so lang, viel méi lang, wie ich eigentlich. Das ist doch scheiße, Leute. Ich muss lo hei gleich gleich Feierowend man. Ja, wéi laang sinn ech elo umgaang? Nach bal 3 Stonnen. Lo kann oh nee ah fuck da hätt ech mat engem anere Charakter Natierlech, kéint. déi 1000 Gold lo net. Hold it! I swear. An ash for the scent. As an ex. Shut your mouth, Hoon, or I'll shut you down. Damn, I know better to die in this shit heap than rot in Moonrise. You want me? Come get me. Ei. Now you're getting it. I'd sooner walk the heck Gerdel Ironhand, hear me now! Nee, dat ass net wouer! Oh mäi Gott, hatt huet eis einfach all an d'Lut gesprengt. Dat hat ech nach ni. Oh nee, ee Woch versaut an hatt Pech! Bam! Dat hat ech nach ni. An ech hunn erëm net virdru geluet. Ja, gespäichert. Ech geduet hunn, ah, no der Aktioun. Ah, Kotz! Leute, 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 was das denn hier? Du musst schon erëm géint dee Schläim kämpfen. Ech hu kee Bock. Sou, ech hätt och kéinte mat deem no vir goen, deen dee meeschte Charisma huet. Dat wollt ech eigentlech och maachen. So, Schleimtyp, Tübis platt machen. That's a secret about to be unhidden. So. Untersuchen. So. Blindsicht, Dunkelsicht, Gelegenheitsangriff. Blitzresistenz, Hiebresistenz. Gutt. Dat heescht, meng Schwäerter si fir d'éischt scho mol absolut Quatsch. Oh nein! So, awer dat ass den Hammer. Dat mécht richteg Damage. So. Mäi Schëld gi mer lo mol dem Gale, well soss gëtt jo hei kee vun deenen ugegraff. Dann. So. So, war bei Critical, okay. So, ee Schläim hunn ech mol d'Klibb erofgeheit. Effizient. An natierlech gëtt de Gale erëm attackéiert. Okay, dat. So. Death is but a word away. Déi Sword, Sword Coast, war déi net schonn an Divinity? Sinn do net och do ukomm? Keng Ahnung. Ah, ech weess et net. Sou. Deen ass och tot. Sees de awer näischt méi, he? Deen, ech si baff. An de Gale ass erëm attackéiert ginn. Ass dat Stéck Schäiss, éierlech. Kritischer Fehlschlag. Gutt, danke fir nix. So. Mir hat jo, mir war jo gefrot ginn fir den, wat war et, den drëtten elo dann weider ze spillen. Do schaffen ech och. Do hoffen ech dat ech do elo Congé kréien. Do missten normalerweis e puer Leit erëm zeréck sinn. One can't always be a gentleman. Bah, ech drécken der d'Daumen. Ja, ech hoffen. Ah, putain, Mann. Ass dach net dein Eescht, ëmmer mat deem Späizen do. So, ech weess wat ech do nach maan. Dem Nier säi Kapp nach huelen an dann ginn ech deen Zuecht of. Ah nee, dat ass Kommandantin. Gutt. Boah, wat huet deen da fir Schwert dobäi? 7 bis 17. Ja, geil. So, maache mer mol e Quick Save hei, well äh, sou spannend ass dat do net. Sou interessant ass dat net. Okay. Halen ech d'Hänn bei mir. Dat ass ok. Schéissen em einfach direkt e Pfeil tëschent d'Aen. Nee, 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 nee. Dee mat Charisma. Hallo. So, géi du mol vir. Den hier, den hat awer nach eppes, wat ech gebrauche kéint. Hold it! An ashen. As an expert. Shut your mouth, Hoon, or I'll shut you down. Mal kucken, ob se lo That's packt. the point. Genius. Better to die in this shit heap than rot in Moonrise. You want me? Come get me. Oh Gott. Ah, 15, das ist natürlich. Äh... Aber ja. Damn nutter. You, you think I fear death? Shit. I can't do it. Oh, bemol. Go on. Drag me to Moonrise. I'll make you Jeder hat kein Problem nutters damit. suffer. You want to barter with rune powder? Look, you have no. I'll spare you a vial. A barrel of this could light up the underdark. So. Don't Mir be hunn ech déi stupid. Land dat alle vun him kritt oder net? Nö. I go where there's shit to stir. I'm getting gone. So. Astarion. Is that blood? No, never mind. Oh. Another step forward. Astarion. Oh ja, natierlech virdru war vill besser, ware vill besser äh, Dénger dran. Vampirberührung, Spiegelbilder. Das war so klar, das war so klar. Virdru war de Loot besser. Hong Kong. Hong Kong? Ja. Kalach. Kalach oder Kalak. Seet ëmmer Hong Kong. Dat ass e bësse witzeg. Bréngt och ween vir. Careful, I bite. Let's go. So, da probéiere mer dat do nach eng Kéier. Virdrun awer nach eng Kéier späicheren. Oh, ech sinn überladen. Ah, dat hat ech och schon eng Kéier. So, wat los mat der Fal? Wéi vill Niveau huet sinn ech dann? The creature is disturbed, its breath Äh, quickened by anger and fear. Ah, mä dat ass och en héije Worf, dat do. Scheisse, Mann. Ach, nee. Gewicht. Oder de Also, ich kann ja Gale? auch einfach Gëtt de verkaufen, Gale so. besser eens mat Déieren? Well lo killen déi mech erëm alleguer. Lo sinn, sinn déi erëm alleguer pissed. Hallo? Okay. Okay, okay. 27 Mailen, ma hues du se nach all? Hunn ech keen Händler méi hei? Wat ass dat do dann? Hien och net. Hien huet jo Klonsgesiit. Quick step. Leaves, like on trees up on the surface. By all means. The creature is disturbed. Its breath Oh nee, quickened by handeln, net anger and tauschen. fear. Scheisse. The Rothe utters an angry Ah okay, dat geet och net. Okay, pass op, ech probéieren elo nach eng Kéier, wann et dann net geet, da sollt et net sinn. Et ass all Kéiers, all Kéiers ginn ech vun deene Béischter attackéiert. Jo, dat ass schued. Mee ech mengen, do wou s du do hikënns, do kënns du awer och iergendwéi en anere Wee hin. Na, kucken ech och emol. Mat vill Sprangen an. Da kucke mer mol. Boah, wat hunn ech vill Schrott dobäi. Gutt. Gutt, lo fuere mer mol bei d'Kollegen Pilz. Ah, Moment, ja, Ah, ich geh hei. mal Lager. Zum Lager, do gëtt dann och gespäichert. Hm, ah, schon gemerkt. An dann Kollege Schnürschuh, wo ass deen? Den Lazarus, soll ech mol mat deem mol schwätzen? Bon, last try. The creature is disturbed, its breath quickened by anger and fear. Dat ass dach zum Katzen! Oh Mann, Du ey. hues och keng Schriftrolle irgendwie mit Tieren natierlech. Nee, ech mengen net. Ech mengen net. Ech kucke mol eng Kéier, mee ech mengen net, datt ech esou eng hat. Wann ech elo keng esou eng Schriftroll hunn, da ginn ech weider. Ja, 200 Gold, 200 Gold ze Peanuts fir mech. Da sprenge mer dat an da maache mer gläich Feierowend. Oder soll ech net direkt Feierowend maachen? Dat wär dat. Ach nee, komm, ech wëll dat awer elo nach sprengen. Au! Ah! Gestouss. Scheißdreck. Sou sinn ech gespaant, wann hee lo rëmbelieft gëtt, huet en dann nach ëmmer säi Loot? Jo. Hues de gemengt, e géing nackig kommen? Praktesch rëmbelieft. Nee, et ka jo sinn, datt en ouni Loot kënnt, datt e bësse Loot verléiert ënnerwee, ech weess et net. Let the poison choke Nere and be done with it, I say. All that rock Ech mengen de Schockschießer ass besser wéi dee wou ech grad benotzen. Nun gut. Schutz vor Energie, Schneesturm, Schmieren, mit Toten sprechen. Äh. Nope. Lange Rast, auswählen, lange Rast. What now? Beldron, can you hear me? Beldron! Da ist er ja. Finally. Worthless slaves. Your incompetence has been my ruin. does not fail. You care for the weak true soul. Most curious. Ah ja, was soll bei him? And so you say. And yet the Absolute demands that I cull them. Thrinn, carve out his heart and serve it to the Rothe. If he indeed is a true soul, let the Absolute save him. Insufferable, insolent scum. I'm going to enjoy this. Shut your shitholes, both of you. You owe my crew a ten days worth of coin, Nere. And it's time you shell out. Direct your blade at the heretic, Dwergar. You shall have your coin. You're damn right I'll have it. Me and that one, we got a deal. We beat your ass and dig the Jews out from your carcass. You bargained with this wretch? How uh, vexing. Nere is not without mercy, true soul. The rat has given you a chance to earn my favor. Strike him down. Prove your faith. Heretics, let Nere be your end. Genau, genau dat hunn ech och gemat. Ach, dat ass e Penner. So en Wichser. Hm. Wow, wéi vill Mol dierf... Hallo? Wéi vill Mol dierf dat attackéieren? Willst du mech verarschen? Ja, dat ass nach ëmmer keen einfache Kampf. Virun allem ass et e Krampf. Ja. Och. Äh, Grimmschmiede. Oder wie auch immer. Passéiert dann hei? Oh, Riva. Auto kënne fueren. Tschü. Let's go. Going up if you fancy. Dat ass och. Das ist doch scheiße, Leute. Äh, wo komm ich dann un déi Lanter? So, leschte Versuch. Ah, ech vergiessen dat och ëmmer d'Leit erofzekicken. Dat wier wahrscheinlech, wahrscheinlech hätt ech dat elo scho gutt kéinte maachen. Ech weess och grad net wou ech hi muss. Last try. Ah, okay. Die Lei ah, die leien all hei. Still breathing, despite everything. Need to find a way forward. Boot. Schwere Truhe. Schloss knacken. Ja. Hm. You pricks got some nerve. Clean up this mess. Near dies, heads roll. Oh. And that goes for novices too. Get back. One spark and it'll blow. Oh, da krieg ich nie. Oh nee. Ja, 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 ja. Beldron, can you hear me? Oh. Beldron! Komm nach einmal. Ech hu jo genuch. Äh, 11 sou. Voilà. If he indeed is a tr in direct You're done. You near strike him down. Prove Besitzurkunde. Aha. Schön. On the way. De Wiki. So, dat war scho mol guer net esou schlecht. Natierlech kritt de Gale rëm nëmmen op Panzer. Ja, ja, gräift zu 3 Stéck nëmmen op de Gale un. Wat huet deen dann? Well e Malus deen en huet. Awer fatzegen. Okay, déi Dier ass op. Kucken ech, dass ech u seng Lanter kommen. Vergiftet. Oh, easy, dat hält jo net laang. Huet hien auf eng opgefouert. Das ist der Wahnsinn, huet mer och lo näischt bruecht. Wéi komm ech da lo u seng Lanter? You're in my thrall. Gale ass schon down. Bei mär war du zwar och ee gestuerwen, ne? Also, De Gale huet nach net eng Kéier konnten ugräifen, gell? Dann ech hun déi Lanter lo net bei mer. Nee. Weess de wat, ech probéieren elo mol eng Kéier ouni déi Lanter, ob mech do wierklech direkt déi Schieter all friessen. Dein Abenteuer geht weiter, vergewissere dich, dass du alles richtig erledigt hast, ehe du den nächsten Schritt wagst. Nein. Jo, okay. Ah, Merd, nee. Verlasse den ersten Akt. Schon éischten Akt hannert mer gelooss. Weess Bescheed. An de Gale lung fir d'zweet Kéier ouni eng Kéier kënnen unzegräifen. Hurendreck. Ah, vläit maan ech och déi aner Oh, de Quests Gandalf. virdrun nach fäerdeg. Maan ech och. So, ech maache lo do Spill laden. Ah, da ginn ech eng Kéier an d'Ufanksgebitt zeréck. Ech hunn do déi Quests jo nach. Dann hunn ech nach Level Up an da gesäit d'Situatioun vläit schonn aneschters aus. Sou, op jiddwer Fall war dat mam Stream. Ech soe Merci fir d'Nokucken an bis déi nächst Kéier. Ciao. Ah, ech schwätzen nach mam Gandalf an dann, an dann halen ech och op.